Duníyattú zagói foribó de pelener tiket, zargán tar zebot táki baade, bonda sokka kélai kélai tái zargói de óile, gram bud kélai kélai tái zargói de óile, Free Fire kélai kélai tái zargói de óile, besa kina táki goi de óile, añí fol ne gom? Mató na ze? Furan fol ne notún fol? Furan fole bát no far, notún fol uiththó de bái. Pelener tiket zebot tái baade kélai kélai tái zagói de íba fol. Koborot zagói foribó de tiket zebot táikke de maiyafua morotfua gene. Bandor zamela bisot somudorot kostor mazé zaiyóre din hárai feló de bái boin ókkol. No buzó bálla? No buzó? E bosór ruzar id furaiyóre Ruáingalla uggúa síra gorí neelaiye mela. Koksbazar ekkán asé, Kelatoli Bandor mela. Ruáingalla ekkán síra gorí neelaiye, Ruáinga mela kostomot. Hoçé? Hoçé? Kostomot zaiyóre, ó maa boin ókkol. Three piece findi, one shirt findi, uñçor maze rong di, mukor maze makeup di, sairolor maze sairgúa añti diyóre, golden kalaror góri átot di, boór tole bek loi, házar házar morotfuaindor maze duwá tinnúa maiyafua nasódde óile, ó nasódde maa boin ókkol, tor pelener tiket hoçé? No mato kiyá? Hoçé? E juwan, medame sarore loi dhuañ loi dhuañ bazai di, ga loi ga bazai di, dhulinore beinna fozor loti, beinna 8ta baze loti keriya gorí, azinna foijjonto rizab goríyore dhulinor dhulot di juwan ókkol, tor pelener tiket hoçé? Há? Thík né? Pelener tiket zebot tái baade kélai kélai táke de íba fol ne gom? Há? Koborot zaibar tiket, koborot zaibar siñçi, koborot zaibar hóbor, koborot zaibar tiket, fottek zonor zebot aiyónor baade ze morotfua maiyafua sokka kélai kélai duniyait fori roiyé, gram bud kélai kélai fori roiyé, thík né? Thík. Mato ká? Thík. Há? E juwan, zurottor maze mosjidor hañsá sairjon sair kuttú boiyóre duanor siçot sokka kélai kélai boi táikko de manúic nomaz foijjé né? Mato na ze? Asórottor maze 2-11 baijjó né kélar? Házar házar manúic ókkole serera ottú saá der, ítara asóror nomaz foijjé né? Asóror nomaz no fore, foijjé? Mato na? Foijjé né? Mogoribottor maze gaa dúi dúiyore nomaz no foredde, gaa dúi dúiyore nomaz no fori táiye de. Pelener tiket hoçé? Mato. Hoçé? Baffu de fuañti mogoribor baade hána hái, ecaror azan diyére bafe batti ólo mosjidot giyói. Fuaye zargán tar zebot asé de óile, onorare yar age hoiyí, pelener tiket zebot aiccé de manúic íbaye thaimor uore no zaiyóre zodi kélai kélai táke, manúic íba fol ne gom? Há? Ó banda, Rosulor ummot, duniya yíanottú zagói foribó de pelener tiket, zargán tar zebot táki baade, bonda sokka kélai kélai tái zargói de óile, gram bud kélai kélai tái zargói de óile, Free Fire kélai kélai tái zargói de óile, besa kina táki goi de óile, añí fol ne gom? Mato na ze? Furan fol ne notún fol? Furan fole bát no far, notún fol uiththó de bái. Plenor tiket ze fotái baade kela kela zai zagói de íba fol. Koborot zagói foribó de tiket ze fotái de maiyafua morotfua gene. Bandóijja mela bisot somudorot koctho mozaiyóre din haçai felodde bái boin ókkol. No buzó holla? No buzó? E bosór ruzar id furaiyóre Ruáingalla uggúa síra gorí neelaiye mela. Koksbazar ekkán asé, Kelatoli Bandóijja mela. Ruáingalla ekkán síra gorí neelaiye, Ruáinga mela, kostomot. Hoçé? Hoçé? Kostomot zaiyóre, ó maa boin ókkol. Three piece findi, one shirt findi, uñçor maze rong di, mukor maze makeup di, sairor maze sairgúa anti diyóre, golden kalaror góri átot di, bóttole bek loi, házar házar morotfuaindor maze duwá tinnúa maiyafua nasódde óile, ó nasódde maa boin ókkol, tor plenor tiket hoçé? No mato kiyá? Hoçé? E juwan, medame sarore loi dhuañ loi dhuañ bazai di, ga loi ga bazai di, dhulunore beinna fozor loti, beinna 8ta baze loti keriya gorí, azinna foijjonto rizab goríyore dhulunor dhulot di juwan ókkol, tor plenor tiket hoçé? Há? Thík né? Plenor tiket ze fotái baade kélai kélai táke de íba fol né gom? Há? Koborot zaibar tiket, koborot zaibar siñçi, koborot zaibar kobor, koborot zaibar tiket, fottek zonor zebot aiyónor baade ze morotfua maiyafua sokka kélai kélai duniyait fori roiyé, geram but kélai kélai fori roiyé, thík né? Thík. Mato ká? Thík. Há? E juwan, zurottor maze mosjidor hañsá sairjon sair kuttú boiyóre duanor sidot sokka kélai kélai boi táikko de manúic nomaz foijjé né? Mato na ze? Asórottor maze 2:11 baijjé né kélar? Házar házar manúic ókkole serera ottu saá der, ítara asóror nomaz foijjé né? Asóror nomaz no fore, foijjé? Mato na? Foijjé né? Moirottor maze gaa dúi dúiyore nomaz no foredde. Gaa dúi dúiyore nomaz no fori táiye de. Plenor tiket hoçé? Mato. Hoçé? Baffu de fuañti moiror bade hána hái. Ecaror azan diyére bafe batti ólo mosjidot aigiyói. Fuaye hala fen findi, hala jekin gaat di, earfon hanot loi. Bái bou eppu Realme, Samsung, iPhone átot loi. Bái ó, net fade zaga zaiyóre, hóbor sai zai boi táikki de fua, ecaror nomaz foijjé né? Mato na ze? Foijjé? Ítar plenor tiket hoçé? Há? Bái ó, duniya iyanot táki faijjó né, zagói foribó? Mato na ze? Táki faijjó né, zagói foribó? Ze zagat ikká sóziya gorom halottú bare cítkale asan né kothin? Cítkale duk né naki gorom hale duk? Mato na ze? Ónora no buzó? Gorom hale goromor ekkán duk de, kintu gorom hale ham ziín mone hoó gorí fare. Cítkale neeli fare né? Óinor tal, aijjó ken gúmot uçá hoilé, hodabadi cítolla lori no fari de, hombolor sákottú neeli no fare cítkale. Gorom halottú bare cítkale ekkán duk, thík né? Bái ó dustó, duniyair zindigi yián furai baade ze koborot aññí edde onottú za foribó, e kobor dukkór zaga né cúkkor zaga? Mato na ze? Ze koborot za foribó, e kobore aññí edde onore, ke sóziya? Bái ó dustó, ze koborot aññí edde onottú za foribó, e kobore añáráre Nitti sairgán hotá hoi hoi dhak marer. Hoón ze? Mone raikkó ze añí házir loi mone raitto. Hoón? Hoón hotá? Gura fuain diye fúinno. Ín bekkúntu lage de hotá. Bái o dustó, ze koborot za foribó, e kobore añáráre regular, ammíye de nitti hoón hotá hoi dhak marer? Ek nomborot dhak marer, "Ana baitul wahdati." Kobore dhak marer de, "Añí ekelar gór." Kobor kiyór gór bolo ze? Thík né? Mató na ze? Hé? Ador gorí fonná forai di cágirid fuain. Ustad mori gilé goi. Cágirid fuain de ustador dhakottú koborot neçi táitou zaibo né? No buzó onora? Zaibo né? Ustador dhakottú fuaijja dibo né? Hé? Ze fuaindore meçi no loi di, meçi no loi di fiyára aibo, matá no loi di une aibo. Ze fuare mas hábai bafe keñça háiye, ze fuare gusto hábaiyore bafe añddi háiye, ze fuare notun hoor findaiyore idot di beçaiye, héilla doror fut, añí mori gilé goi, koboror maze añár fuaijja ditou zaibo né? Mato. Allah, zaibo? Zaibo? Allahil azim, kiba hoódde bái? Kiba hoódde? Adoror fut, zibálla tui molli, tui morile sokka kela tomar monot nai. Tui morile gram but kela tomar monot nai. Tui morile bol kela tomar monot nai. Buzí logoi e zagate misá duniyai. Thík né? Mató na ze? Añí mori gilé goi añár fua sokka kelat zaibo de, ibar bafor hóbor falla buli ói ziyarot goraito no zaibo. Zaibo? Zaibo? Kobor kiyór gór? Mató na ze? Ehón hoi diya. Ekelar gór né fuaijjar gór? Fuaijja asé né? Hoódde, "Ói bazi, onek hotá hoiyé de, Allah billah, ya. E zomanar fuain beci hóraf. Ói ma baforé no tuaibó. Kintu hoódde añáttu futuni mattú añálla beci ador háram óiyo. Añáttu futuni mar dhakottú neçi táibo." Táibo? Mató na ze? Ze bibire dine raite bálai goijjí, ze bibire añí no buzó, no hái hábai, no findi findai. Allahu Akbar. Eçé añára eçé cíyari gura zai boilibo. Onáttu monot asé né? Gura fuaindóttu fore zaibi. Ítara no deké ba. Añára ba kuittaiyóre zai boile cíyar lamattú. Kuittaiyóre zai boai baade teijjang cíyarir ata zibá asé, íbare enguri uor mikká mela maille, íba meçit foribar somot uggúa ki di uçé? Mató na ze? Bak di uçé. Bak di uçíle mottor teijjang rata, cíyarir atar bak fúniyóre, faáror cíyar maze ze murailla horói ókkol asé uá, uún horhoraiyóre lame ai. Lame né no lame? Añárar eçé beinna bozoror maze boloke boloke cíyarir ata bak de fán, hoor biyari hodúne bak de. E hoor, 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 hoor. E hoor asé. Héen hoilé teijjang rataye bak dile zeén muráttu horhorai ki lame ai? Horói lame ai. Hoor biyarir dhak fúni añárar dui thénga horói hodún kempot asé dún horhorai lam neele ai. E hoor biyari tíyo, tíyo, tíyo. Misá hoór né háñsa hoór? E? Hoór biyari hé. Ó hoór biyari tío hoiyére maiyafuaye hoódde. Hoór biyari tui tíaiyé wá. Hoódde seppé asé né, gorom hale bicí. Seppé hoór findíle bicí aram. Seppé uán sáit asé né? Hoór biyari hoódde añí besi de dui niri. Íte bóle besi de dó in. Tui ki dór? Maiyafuaye fusár lodde. Hoór biyari hoódde, "Afá, dorolla táibo ná, age háçe né soó na." Íba bóle afá ítar. Afá né wafá? Eé? Afá. Hétunot, hétunot ki hoitó saidde saiyó, cúami neille. Cúami neiliyóre hoódde, seppé uán sáit uggúa no, duwá lo, bouwóre hoódde. Uggúa no, hoówa lo? Duwá lo. Bibiye hoódde, ruzar idót none tuñí añálla kutúalon amar bazarottú uggúa ainno, kut bazar gila din tu uggúa ainno de. Ehón añáttu ló ló asé, afatoto uggúa óile ói zaibou goi. Tuñí ruzar idót de idót giyó de fáça longí loi. Hé? Tuñí ekkán gom sai longí lo. Cúamiye hoódde, añár cúndor hone sar, añáttu tor cúndor lagedde. Tui lo. Ze cúamiye noloiyóre bibire uán sak hoówa loi der. Mató na ze. Éilla cúamittú bibilla ador beci né hom? Mató na ze. Éilla adoror bibi, besara. Dine din bór dhein sáf gorí, raite rait bór nait diti gorí. Thiañ fadi ín loi sus kaçi haçi. Bouwóre yar ín loi der, guañ loi der. Maitté diba honno. Iya loi der, siyol loi der, anthi loi der. Hélla adoror bibi. Bái o dustó, aññí mori gilé goi, añálla monot táibo né náki zamai ar uggúa loi félaibo? One? Noóballa. Adoror bibi, zibálla tui molle, tui morile zamai loibo, tuáñr monot nai. Buzí logói e zagat miza duniyai. Ingilic koi de no? Buzí faijjó to? Aññí onáttu ekkán mosola fusár loi. Onáttu fusár loi de. Maiyafua uggúar cúami mara gilé, cámi mara gilé, éilla maiyafua íbaye zamai ar uggúa loité, homác boi táa foré hoó sai ze? Homác boi táa foré? Ze? Homác boi táa foré? 8 mac, 4 mac, 5 mac, 6 mac. Ei ki? يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Kuran pakor dui farar maze Allah formadde, cúami mara zade éilla maiyafuaye ar uggúa zamai am goitté 4 mac 10 din boi táa foribo. Homac? Homac hodin? Yá añára mori baade añárar bibi óle 4 mac 10 din boi táa né náki yar age loi félar? Ze? Yar age zamai loi félar, thík né? 2 mac uddú no boi de añára maiya 5340 7020101. Wrong number mari gúradda. Age na tuáñr bodda accíl de, tuáñrttú dhor laitó eçé aite. Yá háli to Allah dile penalty mari fariba, aijjó goi. Bái o dustó ar buzurgó, homac? Mato. 4 mac 10 din boi táa foré de bibi, 4 mac 10 din boi náki yar age loi félar? Tóile adoror futiye zodi bafor hóbor no lo, adoror cágiri fuain diye no loile, adoror bibiye no loile, ar honikka loibo né? Mato. Tóile kobor kiyór gór? Mato na ze? Kiyór gór? Ekkelar gór. Baiththá gorí foijjé onora. Añáttu hotá bicí asé muúntu. Onora fúnibálla toiyar asón, incállah? Bái o dustó ar buzurgó, dui nombor maze kessá, kobore dhak mare de, "Ana baitut turabi", añí meçir gór. Kiyór gór? Kobor kiyór gór? Yar agottú kiyór gór hoiyé? Macállah, very good. Kobor ek nomboror maze hoódde ekelar gór, dui nomborot hoódde kiyór gór? One? One? Ehón na? Dubair president, Dubai, Dubai hoódde no fúno? Dubair president zerfar nam Sheikh Mehera. Íba sore de gari cúnar, hána hádde basón cúnar, táke de hát falon ziyán asé yían cúnar. Íba ayaci goré de uggúa gúra asé de, gúra bóle cúnar. Cúnar gúra mani buijjó né no óibo? Gúra de Allah banaiyé. Gúrar ba zeilla zeilla uá éilla éilla gorí cúnar gúrar garottú ki sazai diyé? Misal, añára jubba gar no di né, éilla gúrar garottú ki zabai diyé de? Cúna zabai diyé de, cúnar gúra soredde, Sheikh Mehera. Íba cúnar falongot tái faribó né, meçir tole za foribó? Mató na ze? Hoçé za foribó? Sára duniyar ek nomborot tuangor Amerikar Elon Musk. Ho nomborot tuangor? Mató na ze? Ek nomborot tuangor, ítar nam Elon Musk. Tái faribó né, meçir tole za foribó? ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. E banda, usol usol bildingot gúm zodde bái, AC rumot gúm zodde bái, lif loi uça foredde bildingot gúm zodde bái, hóbordar, hóbordar, ستدفن, monot rakís, ankorib tottú meçir tole za foribó, za foribó. Thík né? Mató na ze? Kobor kiyór gór? Mató na ze? Kiyór gór? Meçir gór. Kobor kiyór gór? Ze meçir górot no zai fare né? Tin nomborot, أنا بيت الوحشة. Kobore tin nomborot ma dhak mare de añí dhoror gór. Kiyór gór? Kiyór gór? Kobor kiyór gór bóle? Keén dhoror gór sóiya? Ana, sair nomborot maze Allar nobi formadde, أنا بيت الدود. Añí abbisur gór. Kiyór gór? Abbisur gór. Éilla uzure maze keéngori waz goríbo? Kiyór gór? Abbisur gór. Kiyór gór bái? Abbisur gór. Abbisu bóle, تسعة وتسعين تنينا. Hadis córifot formadde Rosule, koboror maze bóle ek kom 100ttú háf dibo. Hoó? Hoó? Ek kom 100ttú háfor bútottu uggúa háfe ekkená gorí diyan diyo zikká, ekkená gorí. Bái o dustó, liya, háfe ki mare de? Kut mare de, uggúa háfe koborot dibo de, ere bútottu uggúa háfe zodi duniyar maze ekkená gorí kut maille, bel uçe de Fiji óite bel gole de Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna zedún háil jinis asé, beggún bóle moriyóre wa dara boni zaibo. Ekka ekka bicálu né beci bicálu? Héilla bicálu háf hoó? Mató na ze? Hoçé dibo de? Hoçé? Bái o, koborot dibo de ek kom 100ttú háf. Ek kom 100ttú háf zodi de óile dhoror gór né cántir gór? Mató na ze? Dhoror gór né cántir gór? Dhoror gór. Ekelar gór né fúañijjar gór? Meçir gór né náki bildingor gór? Mató na ze? Añára gura táito moktob tonná fori oiccé maze, uzur baáre zaito gile añára kissá hoitám de, eçe hoitám de. Gór asé, duar nái, manúic asé, matbul nái. Gór asé, hoiyó, no mati no táikko. Gór asé, duar nái, manúic asé, ki nái? Ki? Thík né? No falla? Óne? Gór asé, duar nái, manúic asé, matbul nái. Añárar uggwá beci boro ustad, ehóno asé háyate. Íbar baf mara giyé, Mamutarar farar. Nam dóitte dhor lage, no dóri de íbar. Íbar bafó dhoóñr moloi sáb, fuayó dhoóñr moloi sáb. Baf mori giyé ar fua moloi sábe bilak dóri dóri hoódde, "Ó baf, ó baf, برزخ میں جاؤ گے بابا، سرہانہ کیا ہے وہاں؟ روشنی تو کچھ نہیں پر فرش بوریا کا۔" Ó baf, ze koborot tui giyós goi, e koboror maze fen nái, lait nái. E koboror maze fuañijja nái. E koboror maze tucuk nái, gadi nái, rozai nái, kombol nái, façi nái, baluc nái. Asé? Nái. Asé? Nái. Ó baf, برزخ میں جاؤ گے بابا، سرہانہ کیا ہے وہاں؟ Ó baf, ze koborot tui giyós goi, eçé de baluc nái, façi nái, kombol nái, fuañijja nái, ga ga keéngorí tábi? Thík né? Beci báfa foribó, beci báfa foribó. E kobor ibá bái o dustó, beci dhoror zaga né náki cántir zaga? Mato. Añára añí hoi. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor duziyo zamai. Hoziyo zamai? Mone raikkó zon ora. Duziyo zamai ibár nam óiye de Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Ki nam? Ónora mone raikkó ze. Ki nam? Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Ibá amar cúma Usman no. E Usman hoódde sáhaba ibáre Rosúle foóila uggúa zerfua diyé, ibár nam Rukiya. Ki nam ze? Ki nam? Rosúlor zerfuar nam ki nam? Rukiya. Zamair nam ki nam? Ónora no matiba? Usman. Rosúlor zamai Usman Goni rodiyallahu taala anhu Rukiya loi zindigi gorér gorér bum gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú Bodoror lorai za forer. Hoçé za forer ze? Bodoror zuddó hoóde yián musolmanor foóila zuddó. Yián ki zuddó? Foóila zuddó. Rosul sallallahu alaihi wasallam Bodoror zuddót zaito saádde thaimor maze Rosulor zerfua Usman Goni rodiyallahu taala anhur bibi Rukiya rodiyallahu anhattú beci ocúk. Beci ki ze? Beci ocúk. Ebela Rosul sallallahu alaihi wasallam sáhaba keram ókkol Bodoror lorai zaibar cómot Usmanore daháiyore Rosule hoódde, "Ó Usman, añáttu hámaka lorai zagói forer, zuddót zagói forer. Ebela añár zerfua Rukiya tor bouwottu beci ocúk. Tui zodi maor fúañti lorai zor goi de óile, añár zerfua Rukiyare dabai ocút hone goríbo, saá sita hone goríbo? Etolla ó Usman, tore añí mana gorí de, tui lorait no zais." Ki no zais? Mató na ze? Hoçé no zaibolla mana gorédde? Larait. Añáráre larait zaito hoó foredde náki no zaito hoó foredde? Añáráre ya? Mató na ze? Zaito hoilé no zaidi. Usmanoré no zaito hoódde né zaito hoódde? Mató? No zaito hoódde. Usmane hoódde, "Ya Rosulallah, musolmanor foóila lorai. Sáhaba keram ókkole zaiyóre sóab loibó, aññí no loitam na." Ettún Rosule hoódde, "Usman, e Usman, oinno sáhaba ókkole lorait zaiyóre ze sóab faibó, tui lorait no zaiyóre, añár zerbare saá sida goródde óile toré Allar torfóttu borabor sóab dibó, alhamdulillah. Tui lorait no za, borabor ki fabi?" No mato wa? Sóab fabi. Ek, lorait giyé de ítara ze male gonimot faibó, tui no zaiba diyó, borabor toré male gonimotor borat diya zaibó, alhamdulillah. Toré male gonimotor kiyó diya zaibó? No mato ká zon no? Borat ó diya zaibó. Ar lorait giyé de ítara ze sóab fa, éilla toré lorait no zaiba diyó ki diya zaibó? Sóab diya zaibó. Tui lorait no zais. Usman Goni rodiyallahu taala anhu ar lorait no za. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 313 zon sáhaba loi lorait giyói. Rosul ikká lorait giyói tók, añár lorair hotá hoitó saidde no onoráre. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoçé giyói? Lorait giyói. Usmane íbar bouwóre saá sita gorér, ki de tolla? Mató na ze? Saba, saba. Ki de tolla? Bibittú ocúk né náki gom? Ocúk de tolla, dabai ocúk gorér, saá sita gorér. Saá sita goilleyó, dabai ocúk goilleyó, zodi Allar torfóttu siñçí aigiyói de óile zagói foribó né tái faribó? Mató na ze? Usman Goni rodiyallahu taala anhu nizor bibire zeddúr fari eddúr cesta, mehénnot, fikir gorónor foreyó, dabai ocúd gorónor foreyó, nizor bibire raái no fare. Rosul sallallahu alaihi wasallam Bodoror zuddóttu wafes aibar age age Rosulor holizar tukra di Rukiya duniyaittú entekal ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rosulor zerfa ki ói giyé? Rosule deikké né? Mató na ze? Rosule hoi fare né? Hoiyó no fare. Zerfa mori giyé tók. Rosul sallallahu alaihi wasallam Bodoror loraittu wafes aite, Modina aite, Modinar maze koborostan asé de íbar nam Jonnotul Boki. Íbar nam ki nam ze? Mokkar maze uggwá asé koborostan, íbar nam Jonnotul Mualla. Modinar uggwáre hoó de Jonnotul Boki. Rosul sallallahu alaihi wasallam loraittu wafes aibar cómot Jonnotul Boki koborostan maze ziyarot goráito giyé. Ki goráito giyé de? Ziyarot goráito giyé de, ere dekér de notún kobor uggwá. Ki kobor uggwá de? Rosul sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ókkolottú fusár lodde, "Ó sáhaba ókkol, añí zuddót zaidde yían kobor ibá no accíl, ibá har kobor?" Sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, ibá onor holizar tukra di Rukiya rodiyallahu anhar kobor, ibá onor zíyor kobor." E óiye mottor Rosul leçer gorí tiyattu boi giyé goi. Kobor dóriyóre guzori guzori kañder. Azi, azi, kissú lageilam de noó. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Azi, kalima baki raibólla, kalima zinda raibólla, Islamor dawot dibolla, Bodoror zuddót gelam de, kintu aite aite kene tui mori gili goi de. Tor foran kene añí no deilam, mora muk kene no deilam buli ó Rosule hañder. Fuain endilla maa babottú ador beci né hom? Mato na ze. Fuaindor hókkor maze maa babe ziyán dua gore yían one? Mato na ze. Añárar eçiya. Ze kitab no foille moloi no, Buhári Córif hoó de. E Buhári Córifor musannef, Buhári Córif leikké de ziba moloi sáb asé, Amirul Muminina fil Hádis, hádis córifor dhoóñr hasti. Íbar uottú boro muháddes duniyait ar nái bóle. Buhári Córif leikké de moloi sáb, íbar nam Muhámmod ibne Ismail. Muhámmod ibne ki ze? Ismail. Imam Buhári, Allahu Akbar, ze kitab no foille moloi sáb no. E Buhári Córifor musannefor nam ki nam? Muhámmod, Muhámmod ibne Ismail. Bafor nam Ismail, fuar nam ki? Muhámmod. E Muhámmod hoó de íba Amirul Muminina fil Hádis. Hádisor, no buzó, amir, ebbe dhoóñr gua. Hádisor elomor ebbe dhoóñr gua, boro muháddes. Íba maar feçottú faida óiyere gura hale baffa duniyaittú furai giyói. Ebela maa bándhaliye fuare faler, taalim torbiyot der, cíkka der. Asimir maze fua uwá bóle añdá ói giyói. Fua uwá ki ói giyói ze? Añdá ói giyói. Maye hoó de Allaré, "Ó Allah, fua uwár baffa yó duniyaittú furai giyói. Bafor bodolar maze fua uwá sai sai añár zibon haçair. Allah, ya fua uwá añdá ói giyói goi. Allah, añí perecani hoán sóitam. Ki fuar bafor perecani sóiyum, bafor furani sóiyum, naki fua añdá ói giyói de ín sóiyum?" E ói maa bándhali, fualla ratiya uçíyore Allattú mage, "Ó Allah, añár fua uwár biyaram man gom gorí de. Allah, añár fua uwár sógore dekér, Allah, añár fuaye sóge deké fán gorí de. Allah, tui añár fuar sógor pawar aní de." Hattú mage de? Halla? Halla? Keén ador deikkó né? Keén ador deikkó né? Halla mager de? Yá añárar decór honó fuainde bafmattú ocúk óile bafmar biyaram gom óibolla mage né? No mage. Ki hoó de? Mori zaite bout bála óito, aram óiye, beci gedher gedher gore górot. Maye mager de fuar ki gom ói zaibolla? No mato ká? Sók gom ói zaibolla mager. Magite magite ek din mager, dui din mager, hoó din maigge Allattú. Ar din bóle dua dá magiyóre ratiya gúm giyé de, eçé kuabot dekér de Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam. Ki nam? Ibrahim alaihissalam hoó de íba añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor dada. Zati zati íbar gusthíttu aiyé de añára. Ar ín lamba hotá. Ibrahim alaihissalatu wassalame kuabot maze Buhári sáb rahmatullahi alai, Imam Buhárir maare Ibrahim alaihissalame kuabot maze hoó de, "E Muhammador maa, tuñí perecan no óiyo," hoó de, "tuáñr dua kobul ói giyé goi, alhamdulillah. Tuáñr dua ki ói giyé goi?" Ín hoçé kuabot, hoçé de? Kuabot. Maa beinna gúmottu uçí nomás fori baade fuare gúmottu dhai di saá de, fuar sógor pawar agottú baré beci aigiyé goi, alhamdulillah. Allah sailé fare né? Har dara gom gorí diyé? Har dara? Maa duar dara. Thík né? Báiyo deikkó, Bái ó dustó, etolla maa bafor dua hoóde yián fuazzúaindólla táçal. Fuazzúaindólla ki ze? Maa bafe fuazzúaindólla ze dua goré, dua yián ki ó? Mató na ze? Bafe be zalem ók, bafe ge kafer ók, fuazzúaindólla ze dua goré yián ki óibo? Kobul óibo. Etolla ári nofariyóre dua, ebbe ód nofaiyó dua, zibonot maa bafor naformani nogoriba. Maa bafor naformani goijjó, ossé maa bafor zubanottú neeli giyói ekkán, yián hámaka kobul ói zaibou. Buzá faijjí né, hono buzón onorare? E hotálla bái ó dustó, añárar bafma añárálla boro neemot né cóñço neemot? Mato. Keén boro neemot? Aññí onoráre hoói ikká soóda. Añára zedún amól goríra, ikká hámaka kobul óiye hoói amá kencá di hoói faribó né? Ze? Nofaribó. Kintu onoráre aññí ekkán eén amól dahái di, ze amóllán Allah geranti kobul goijjé de yíanor maze amá keén di hoói faribá, egrimén di hoói faribá. Yían zani loibá né ze? Mama to. Yían zani loibá né? Yían ki hoói faro né? ما من ولد بار ينظر إلى والديه نظرة رحمة إلا كتب الله له بكل نظرة حجة مبرورة. Rosule formadde, honó uggúa nekkar fuaye, bála fuaye, nizor maa baforé ekbar rahámotor nozore sailé, hobar? Ekbar rahámotor nozore saiyé de óile, ekbar rahámotor nozore saiyé de yíanor bodolat fua íbaré Allaye ekkán kobul óiya hójor sóab dibo. Alhamdulillah. Ki óiya, kiyá óiya hójor sóab? Mato na ze? Goijjé de hójor sóab náki kobul óiya hójor sóab? Kobul óiye de éilla hójor sóab dibo, fuain maa baforé kiyór nozore sailé? Sáhaba ókkole hoódde, ya Rosulallah, honó uggúa maincé zodi nizor maa baforé dine 100 bar rahámotor nozore saá, yá keén óibo? Rosule hoódde, e sáhaba, Allah añárar uggúar hózana hom no, Allar hózana bicí dhoóñr né náki cóñço? Rosule formadde, ze fuaye 100 bar saibo nizor maa baforé rahámotor nozore, 100 bar saiyé de yíanor bodolat 100 tán kobul óiya hójor sóab dibo. Alhamdulillah. Tóile ó bái, maa baforé zodi aññí ekbar rahámotor nozore saiyí de óile, Allaye zodi añáre ekkán kobul óiya hójor sóab diyé de óile, ó bái, yían egrimén di hoói faribá náki nofaribá? Tóile faridde óile añárar maa bafor añáráttu ekka ekka bálai gorá foribó né, bicí bálai gorá foribó? Yára biyá goríba de baforé dhake de buijjá, maaré dhake de buri, óuroré dhake de cácuri abbú, óuriré dhake de cácuri ammu. Allah añáráre maa bafor sáñte biyadobi nogorí, maa bafor sáñte, no buzó, naformani nogorí, maa bafor bicí bicí bálai añárar uore asé de yían monot gorí, maa baforé rahámotor nozore saibálla Allah beggúnore toufik ata formok. Tóile bái ó dustó, háiruk lamba ói zargói. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame nizor zerfua ki nam? Rukiyar hobor ziyarot gorái gorái hañder. Hañdiyóre lastottú hoódde, "Ó zi, tui duniyaittú mori gileyó, tor mora muk aññí no deileyó, háilla beinná kiyamotor maçor maze, ó zi, tui loi aññí loi dola óiyom, mulakat óiyom." Subhanallah. Eén hoói zerfuar hobor ziyarot gorái Rosul hañdi hañdi Modina giyé, górot giyé deri. Górot zai hoyek din fore, saiyó ze aññí ki hoiddé onottú mone ragóibo, hoyek din fore Rukiyar zamairé dhahaiyé. Zamai honnúa? Onor tazim diya foribo ki nam? Hozrot Usman. Usmanore dhaki hoódde, "Ó Usman, añí uggúa toré zerfa dilam, Rukiya, Allaye loi giyói. Rukiyar uggúa cóñço boin asé, ibar nam Umme Kulsum." Ibar nam ki ze? Umme Kulsum. Allah añáre order gorédde, Rukiyar cóñço boin Umme Kulsumore toré neká dibolla. Hone gorédde bóle order? Hone gorédde? Allaye gorédde order. Ó Usman, íba no. Yián ekká onottú hona diya foribo añáre. Íba no. E Usman, toré Rukiya zerfa neká dilam, mori giyé goi, íbar cóñço Umme Kulsumore toré neká dibolla Allaye more order gorér. Umme Kulsum zodi mori zagói, íbar lamta zodi añáttu areggúa zerfa tá, íbaye Allah more order gorédde toré dibolla. Íbaye mori gilé goi, íbar lamta zodi areggúa zerfa tá, Allaye more order gorédde, íbaye toré dibolla. Ene ene, ó Usman, for example, Allaye, Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoódde, "E Usman, tottú zodi 40 bou mori zagói," hoówa? Mato, "40 bou mori zagói, añí Nobittú lagatar uggúar fisé uggúa 40 zodi zerfa tá, Allah more order gorédde, añár zerfain beggún tui Usmanore dibolla." Buzí faijjí né no buzé? Yá hoówa diyé? Mato na ze? Dunúa ek neká joma goijjé náki uggúa mori areggúa diyé dé? Duwá boinore ek neká mazé joma gorí faribó né? Cúddor boin duwáre ek neká mazé joma gorí no fare. وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. Kurane Pakor sair farar ahérottú Allah hoói diyé, dui boinore ek neká mazé joma gorí no fare. Yar Rosule diyé dé, uggúa mori bade areggúa diyé dé. Héilla héilla. Usmanottú zodi bou hoówa mori zagói, mato, Nobittú zodi zerfa hoówa tá, 40 táke, uggúa bade uggúa, bekkún Allaye order gorédde haré dibolla. Tóile Rosulor zerfain bekkún zodi Allaye Usmanore dibolla order gorédde óile, Usman hoó diba onora, añára ebela báfi sai, cóñço Usman né boro Usman? Mone raikkó ze hotá yián. Etolla Rosul Islame sáhaba ólor ek ek lokob asé dé eçé, Hozrot Usmanor lokob óilde Zunnurain. Ki Nurain? Zinnurain. Ho lokob? Ho nur? Mato na ze. Dui nur faiyé dé. Zerfa hoówa faiyé? Duwá. Foila uwar nam ki nam? Rukiya. Zerttu dibar nam? Umme Kulsum. Ki nam? Rosulor hoziyó zamai. Mato na ze. Duiziyó zamai. Cóñço Usman né boro Usman? Boro Usman. Yar fore, yar fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek din eilla ekkán alok góror maze ekela bori asé, Rosulor fúañti sirif Rosulor hádem baade nái. Hádem hoile buijjó né ze, ustadottú uggúa hádem no tane, Rosulor uggúa hádem baade Rosulor fúañti ar honikka nái. Ettunor maze duar bañdá untiwa. Uggúa maincé aiyóre engori duar baijjar. Duar baijjar. Duar baijjar ar Rosule hádemore hoódde, duar baijjar diba honnúa zai saá zai? Hádeme duarot zai saádde, íba Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Hádeme aái Rosulore hoódde, "Ya Rosulullah, duar baijjar diba Abu Bokkor." Toi Rosule hoódde, "Abu Bokkore ki hoitó saádde?" Hoódde, "Ya Rosulullah, Abu Bokkor bóle ekká eçé góilto bóle." Rosule hoódde, "Ó hádem, añár Abu Bokkorore duar kúli dógoi, añár Abu Bokkorore góilte aái hoó, gólibar somot añár Abu Bokkorore e hotán hoói diba de, وبشره بالجنة." Añár Abu Bokkor gólibar somot hoiba de, añár Abu Bokkor jonnotot zaibo, alhamdulillah. Añár Abu Bokkor hoçé zaibo? Abu Bokkorre gólibar cómot duar kúli dibar cómot yián hoói diba. Hádeme zaiyóre duar kúli diyóre hoódde, Abu Bokkor, one gólot aibó bóle. Gólot ar? Ene hoódde, onoré hoódde Rosule ekkán hóbor hoitó hoiyé ki, one bóle jonnotot zaiba, alhamdulillah. Abu Bokkor aiyóre góli Rosulor dhákottu boiccé. Ar hotón bade ar uggúa maincé duar baijjar. Hádeme zai saádde, íba Hózorot Umor. Ki nam ze? Umor. Rosulore hoódde, "Ya Rosulullah, Umore duar baijjar." Rosule hoódde, "Umorore yó duar kúli do. Ar Umorore yó gólibar cómot e hotán hoói diba de, ar Umor ó jonnotot zaibo, alhamdulillah." Ar Umor hoçé zaibo? Mato na ze? Jonnotot zaibo. Aiyó. Yar fore ar uggúa maincé duar baijjar. Duar baijjar ar hádeme háddi zai saádde, íba Hózorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Ki nam ze? Usman Goni. Hádeme Rosulor hóbor, "Ya Rosulullah, ya duar baijjar de íba, tin nombor ma duar baijjar de íba Usman." E hoiyé mottor, añí ya hoiyum de fúinno ze gom goríya. Rosule hoódde, "E hádem, añár Usmanore duar kúli do. Añár Usmanore gólibar cómot hoibá de, 'Bashshirhu bil jannah wa balwa yusibu.' Añár Usman gólibar cómot hoibá de, añár Usman jonnotot zaibo, zaibo. Añár Usmane duniyair maze beci duk faibo, beci duk faibo." Buzí faijjó né, no buzón na re? Hózorot Umor edde Abu Bokkor rodiyallahu taala anhuma, tará dunúzon gólibar cómot Rosule duk faibo hoiyé né? Ze Usman Goni gólibar cómot, Usman Goni jonnotot zaibo, zaibo. Usman Goni bóle duniyair maze beci ki faibo? Ki faibo? Bóle, keéngorí duk faiyé de baiththá gorí añí onore fisé hoiyúm, age añí ekku tulóti zai. Mone raikkó ze, tóile Rosule Usman hoódde íbare jonnotot zaibo de yíanor cáltiket diyé né? No mato? Cáltiket diyé né? Tóile ze Usmane duniyait táite jonnotot zaibo de yíanor cáltiket faiyé, kénza faiyé, e Usman ibá boro Usman né cóñço Usman? Mato? Yar agottú Rosulor hoówa zi faiyé? Duwá zi uwá zamai ói faron nan cóñço ham né boro ham? Mato na bái? Boro ham. Tóile Rosulor hoziyó zamai? Mato? Duziyó zamai. Yar fore Usman Goni jonnotot zaibo de yíanor ki faiyé? Ki faiyé? Bocárot faiyé. Hoówa óiye? Duwá óiye. Yar fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añárar Rosulor nai hára dec hoçé? Mokka. Rosul sallallahu alaihi wasallam rastottú Mokkar kafer ólor zalani sói no fari Allar ódale hijrot gorí geil goi de zaga yíanor nam ki nam? Mato na ze? Modina. Modina zai baade, Rosul sallallahu alaihi wasallam Modina zai baade dekédde Modinar maze faní loi beci kahat. Ki loi beci kahat? Faní loi beci kahat. Uggúa motura kua asé, beci gom fanir kua asé, ibar nam Biri Ruma kuar nam. Mone raikkó ze onora, ki nam? Biri Ruma kuar nam. Biri Ruma iba Yuhudir átot. Biri Ruma ibar girós hon? Yuhudi. Yuhudi loi Musolman loi dórmo ek ne dui? Dui. Ei hísabe Yuhudiye Musolmanore Biri Rumattú ki háito no de? Faní háito no de. Tóile Musolman faní háile duk far ne cúk far? Duk far. Rosul Islame eilla sáhaba keram ólore buá goráiyore hoódde, "Ó sáhaba ól, Modinar maze Musolman óle faní háite beci duk far. Modinar maze Biri Ruma zibá beci bála fanir kua asé. E kua ibá zettór maze Yuhudir átor maze, Yuhudiye Musolmanore faní no der, Musolmane faní háite duk far. Honó morotfua zodi ta asó de óile himmot goríyore Biri Ruma hoódde ibá Yuhudittú kiniyore honó kiyó zodi Musolmanore wokfo gorí di faro, Manúic ibá jonnotot zaite baza no óibo. Subhanallah. Buzái faijjí né no buzái? En hoibar fóñti fóñti Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu direct kuar girósoré zar. Zaibar cómot fúañijja ókkole hoódde, "Usman, za no foribó, íte Yuhúdi bicí hóraf manúic, íte ibá kuwa ibá no bese. Añára bout kucíc aiyí hoódde no bese." Usmane hoódde, "Aññí bismillah gorí zai sai na sai, aññí fari né sai." En hoi Usmane zaiyóre kuar girósoré hoódde, "Tor kuwa besibi né?" Onora hotá hol buzá foribó de onorattú. Honikka zodi onora aiyóre añáre hoódde, "Uzur, onor goloc ibá besiba né?" En hoilé hotá buijjó de. Onor goloc ibár dam hodún hoó sai ze? Onor kemfor maincé uggúa goloc ibár dam hodún? 50 tiañ. Uggúa mesal ho tiañ? 50 tiañ. Golocor reit óiye de 50 tiañ. Añáttu zodi besito mone hoó, onoráre keén hoiyóm? Hoóde besiyóm 500 tiañ dile. 500 tiañ dile besiyóm hoilam de, yián ki besibálla hoiyé de náki no besibálla hoiyé de, hoó sai ze? Onora buijjó né hon óibo? Besibálla hoiyé de, no besibálla hoiyé de? Yá, yó. Hozrot Usman rodiyallahu taala anhu ye kuar girósoré zai zettót hoiyé, "Tor kuwa besibi né?" En hoi matro hoóde, "Besiyóm 500 tiañ óile." Uggúa mesal, onora buzibálla hoiyé de, ho tiañ óile besiyóm? Ekka ekka reit barái hoiyé náki beci barái hoiyé? Hoçé 50 tiañ, hoçé 500 tiañ. Buijjó né no buzó? Usman Goni rodiyallahu taala anhu hoóde, "Thík asé, 500 tiañ aññí toré dile tui honó fissá zabi né?" Hoóde, "No zaiyum, habor sonna gor." Yuhudire bazai félai, habor sonna gorí sain dostó hoi, Usmane tiañ 500 nelai di, "Dór lo tiañ." Ebela ar no di faribó né? Mató na ze, 50 tiañr jinis ho tiañ di? 500 tiañ di Usman Goniye Biri Ruma hoó de ibá kini, habor sonna mozbut gorí loiyóre, Rosulore aái hoó de, "Ya Rosulallah, Biri Ruma aññí kini félai, onottú zare mone hoó tare di faribá." E matro Rosule formadde, "Ó Usman, tor Biri Ruma aññí gosi loiyóre musolmanore wokfo gorí dilam, alhamdulillah." Rosule formadde, Biri Ruma ar Usmane kini diyé de uwá, Usmanottú jonnotot zaite baza no óibo. Alhamdulillah. Yá hoón báiye Rosule, hoón báiye, aró ekkán lo. Hozrot Usman, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ebbe lastottú zibá larái goijjé, e larái ibár nam óilde Tobukor larái. Kiyór larái ze? Ibáre Gozuwaye Tobuk, Tobukor zuddó. Tobukor zuddór maze zaibolla Rosule sáhaba keram ólore mosjidor maze buwá gorái fotin sanda goijjé. Éilla fotin sanda goijjé de honó zuddólla nái ar. E Tobukor zuddót zaibolla Rosule Islame sanda tulí diyé sáhaba keram ólottú. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu ye 300 gura, hocót ze? Mató na bái. Hocót gura? Uggúa gura hodún? Ere Bangladecor maze uggúa 2 lak tiañ. Uggúa ho lak tiañ? Uggúa gura 2 lak óile 300 gura óile ho lak óibo? Eto lak eri. Eto lak eri. Aiyó, ebela cúnar tiañ diyé de ebela acrofi tiañ 1000. Ho házar ze? Uggúa acrofi zodi 1 thigel ó, 1000 óile ho thigel? Namate. 1000 thigel eri, ho thigel? 1 thigel cúna ere ho lak? 3,30,000. Ebela zodi 1000 cúna, 1000 óile, uggúar dam zodi 3,30,000 ó, 1000or dam hodún? E dun eri. Hé dun sodka Hozrot Usmane goijjé de, Rosule hoódde, fúinno ze, "E Usman, tor sodka kobul gorá giyé, alhamdulillah." Tor sodka ki gorá giyé? Kobul gorí bade Rosule Islame sáhaba keram ókkole joma gorí hoódde, "E mor sáhaba ókkol, tuáñra gobá táikko, aijja lóti añár Usmanottú jonnotot zaite baza no óibo." Subhanallah. Boro Usman ne cóño Usman? En boro Usman ibá. En boro Usman ónor foreyó, saiyó ze, onoráre beci deri no goittám zai, ekká só. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Usmanore en hoi duwa, añár Usman jonnotot zaibo, zaibo, añár Usmane duniyar maze beci ki faibo? Oná no matile añáttu no aibo. Añár Usmane duniyat beci ki faibo? Zen hoiye Rosule en ódde soya. Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyattú entekal ónor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zagar maze no buzó falla ze, zibá bac óiye, Kholifatul Muslimin, musolmanor hédmot goriya kholifa óiye, bac óiye, ibar nam Abu Bokkor. Ibar nam ki nam ze? Abu Bokkor. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur entekalor fore musolmanor zibá president óiye, ibar nam Umar rodiyallahu taala anh. Ibar nam ki nam ze? Umar rodiyallahu taala anh.